El fechu de que la residencia lliteraria tenga un ambiente tan diáfanu, tan claro, tan tranquilizador, como diría dalgunu, más, tan zen, faime que'l trabayu d'escritura, que pa mí, pues, siempres tamién, nel mi día normal, suele entamar bien de mañana, que ye cuando más me presta escribir, pues esi trabayu desendólcolu d'una manera muncho más posada, muncho más tranquila. Madrugo relativamente, fáigome un bon cafetín nesta biblioteca tan prestosa na que siempre descubro llectures nueves, interesantes pal mi trabayu, y póngome a trabayar darréu y hasta bien entrada la nueche. El primer día que pasé equí na residencia, vi la lluna salir y esi cielu que tien Xixón tan sumamente guapu, esi cielu de Xixón de xineru, que ye con tonos violetes, roses, amariellos, y foi, la verdá, una forma preciosa de terminar el día d'escritura.